Kürtçe zamanlar. Akşam, êvar. Asla, qet. Ay, meh. Bazen, carinan. Bugün, îro. Daima, tim. Dakika, hûrdem. Dün, duh. Erken, zû. Gece, şev. Gün, roj. Hafta, hefte. Her gün, her roj. Öğle, nîvro. Öğleden sonra, piştî nîvro. Saat, demjimêr. Sabah, beyanî. Saniye, çirk. Sık sık, pir caran. Şimdi, niha. Yarın, sibe.